Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, gom asó? Aijja 28 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Fottí din te giyattu aiyí. Ene offline, aijja cúkurbar hísabe din ó dóñr, Muhorromor 10 tarík, bekkúne ruza raikké de óibo, din ibá bicí Allahe bicí kimoti din, zoruri hotá zodi táile héndilla kissú hotábatta rakó. Ar noóile aijja zará message goré, hítarar message foron, héndilla ekkán niyotor mazé. Message zodi di feçáile, message incáallah foriyum. Bout manúic asé, live show goillé aiyé, héndilla. Wallah, hoto dóilla message ókkol der, jazakallah khair. Naraz manúic te asé, tóra bohút naraz manúic te aibó. So, añára bekkúnor bottí digiri loi giyé, Aung San Suu Kyi fitino. Añárare zulum gorí, añárare mari, añárar bottí abbare digiri loi de. Lodde ehón, kiyá? Ibar hamuda ziyól haçon. Bilai bái man, na more, mone hoile 15 din baiccá raggói halar tolar bilai. Bilai mani jiman. Te net ekkana beci disturb gore. Ehón duniya agagura netor problem asé. Te hoile añárar bottí, añárar dase solafirar bottí, añárar maincór bottí digiri loi fela ódde Borma koume. Kiyá hoi fare né? 24 gónta fikir hikká. Ze hotá solibó de, baáre kessú Rohingyar uore neta wagaira asé, Rohingyalla ham goredde, bilai neta, ar mane wagaira asé, Rohingyalla ham goredde, bilai neta, ar mane no more deri, bilai neta, ar kessú de asé, netar namor mazé, more deri, bilai neta, ar kessú de asé, netar namor mazé, ciñçi neta, endilla eriya, inor babote kessú hotábatta asé, in solibó. Te ek ek zonor ek ek dóilla sóic. Hoto dóilla neta, hoto mikká roiyé só, añárattú. Aijja hotá hín. Deri óile onora fúniyo. Foila cúrut kessú neta asé, dhoóñr cisor les dóri bóri. Wallahi cúkuriya zará risala dór, mama ula bóli, assalamu alaikum enkor. Walaikum assalam wa rahmatullah. Te aró héndilla Muhammad Ilyas, Wila Parsa, Ismail Rashid, Abu Ahmed, Nurul Islam, Muhammad Yunus, jazakallah khair, onora like goró, agottí cis iyanore share goró. Facebook wagairar mazé link share goró. Link iyan share goille kessú manúic aró beci óibo. Toi faida óibo. Iyan eriya. So, ibá online fúni só na aijja. Fottí din de offline hoir. Faiz Ahmad. Ki lekíte? Fir Muhammad, Fir Muhammad, Abdul Rahim, Ziaul Haq, Shofi, Shofi, Muhammad Noyim. Allah, Muhammad Naim, ar uggwá de hoiródde no, ar e je pice lekké de giya. Jimilor nam lekké de, aje pice hoi. Muhammad Ayad sáb, bekkúnore walaikum assalam wa rahmatullah. Allah yahfazak Ismail. Jazakallah khair. Abu Tamim. Allah cúkuriya. Allah tuñí lainot táko, beci dicár. Bout giya ói ene diya. Eçé hono online ot gulile TikTok ot dóil foicá diya no foré. Koume foicá de en hoó, foicálla goró de en hoó. TikTok or mazé hára din bór boi táile honike na eggúa thiañr en ador lage, uggúa. Muhammad Alam sáb, jazakallah khair. Allah ar hodún leikká de, inde fori no farir. Nur Muhammad Kullumi sáb, Allah baiya. Fori de no farir. Allah bekkín, Urdu lekáile milaile Afzol leikká fán lage. Ibá ham nor. Ingilícor mazé tora mura hoó, Arbit hoó, Urdut hoó, Bormat hoó, sairó language tora bohút sole. Becar homiriya, Ingilíc, Urdu, Arbi, Bormis. Lekin ibá, ya Rab, subhanallah wa bihamdikum. Koume legiya dibe, aró beci ere, ere beci diye, mashallah. Nur Hussain. Good news, yes. PDF ARSA zindabad. Hafizur Rahman, Abu Abdurrahim. Allah ze tará onora jazakallah khair, risala dor, message dor, beci cúkuriya noya manúic. Abdurrahim, Abdurrahim, beci cúkuriya. Toi aijja din ibá beci doñr din. Te moiror azan dile cukkurbare, Muhorromor 10 tarik zodi cukkurbar óile moiror ottór mazé duniyai báñgi báñgi Allah dako yar no táile. Alhamdulillah. Allahe edore bekkine óite fare Kuran Córif foredde óibo aijja. Edore. Te yián eriya. Muhammad Kamal, Muhammad Hubaib, salam, salam. Nur Hussain, Allah onora zará niki message wagaira dor, beci cúkuriya. Aijjar din ibá bana onorar message, ar kessú de asé, añárar neta ókkolor. Hámaka hítara tok dóri no fari, nam no dóriyore, hoódde baddadar hotá hoódde, uán no hoiddire furan nan. Nam no dóriyore baddadare lora hoódde, yián eriya. Like goró, share goró, Facebook wagaira wagaira mazé. Manúic like or mazé aiyó, live or mazé golo. Hotá zin tura bohút, Islám mazé ya nam hoir onorare, BBC Muhammad Rofik, BBC. Ya onorare nam hoir, hé zolar mazé ar nam fura gile goi hotá hoó dóilla no hoiyum. Faiyazul Islam. Ken asó Nur bái? Bollahe, beci dicár, e ottór mazé, sói añára aijjó sailé nuwala hoicca fain, uggúa duwa datat fori gile goi sul tul no fage. Haddam fagile hín siri tiri felair. Mane, añára aijjó hísab gorí sailé nuwala hoicca fain añárar hoóde. Rohingya hotár mazé, Urdu, Turdu wagaira Farsi foijjé de ítara óile naujuwan en hoó. Rohingya hotát óile nuwala hoicca fain. Ín añárar hoóde. Te sair, ene, sunnot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bútore, sairgúa jaiz. Uggúa górot asé, ar duwa tinna zodi hono mikkáttu Allaye kobul goille, incállah, kiyá dilor kúci hoóde sis yián lage. Beci forotir mazé bái. Abdullah Ferdous. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, Muhammad Anis sáb. Moro, very good. كيف الحال يا نور؟ Majed, Majed, Arkan ki? Muhammad, Allah dicár, Majed bái. Muhammad Mishal, Mister Mishal. I am Mamun. Hi, dear friend Nur bhai. Salam. Wallahi, thank you, my brother. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayyaz Ahmad. Yes, we are still young. Ki lekké? Muhammad Nur, Fayyaz Ahmad. Allah, onora zara Message gorór. Aziya onorár nam asé. Añár main best friend ókkol aiyó din. Yíanolla onorá yó MCN televisionor mazé córik asó de manúic ókkol. Iín óilde Rohingyare, Rohingya koumore kengori torkit foóñsaiba hoódde cis yián behétor point, na? Aziz Khan, Abu Tamim, Lainur Muhammad, assalamu alaikum. Ó ma, tumi Mra, Nur Muhammad Kullumi de no, iba Mra uga bayan hor, Mra uga zama gale. Mra uga sugi Ruwa Shirafu mela. Mahola. Ruwa Shirafu, Ruwa name pro, ko name pro, no bige. Tirafu. Go ahead, brother. Ki lekké de? MD Iman Arkani. Thank you, my friend. Thailand ottú uggwá bái, tuáñr ID number fora no za. Cing cong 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 lekké de, tumi lai salam uggwá diyó de, cukriya. Walaikum assalam. Digital cartoon. Wallahi, suk uggwá diyó de, ikká gori mar diya. How are you feeling now? Allah, dicár báisu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Muhammad Rafiq. Walaikum assalam. Ken asó? Komoruddin. Nam, beci nam zindigir mazé no matai de, udda lob paire re. No matai. Nai. Endilla monti no fore, mashallah. Há. Muhammad Ali. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ong, ong, ong lekké de ne, ong mong. Ong mong buli uggwá. Habib, Habib. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Beci, beci tol, beci joldi aiyér de. Walaikum assalam. Su, su, su. BBC Muhammad Rafiq. Pul, Pulu. Uggwá de Pulu ID nam. Accá. Ais, ais. Wallahi, tuáñra giya decót mazé asó, bálla oinno ek ek gan ek ek decót. Héçe ID banaite gele híte decór create loiyóre banai diba. Muhammad Mishal, Dear Nur, Nur bái. Giyé di báisu, beci joldi añáre to risala. My name is Abdullah Shukkur. Pulu. Umar Faruk. Umar Faruk, há. Hodún taratari giyé báisu. Hodún taratari giyé. Allahe aziyar bana din yián héndilla zaibo de. Onora honikiye piyar muhabbot gorí táile nam do. Aiyó. Like do. Zar zar Facebook or mazé link share do. Ó bái, tuáñr ID nam fori no fari, UG Gitili. Wallahi, in Italia ttu fori a fori ID nam ya. Ar lekké de ana Armiten. Armiten. Lala takkan diyo di bairiya. ID nam. Ya Monjiga bái, assalamu alaikum. Tui ya Monjiga bái, ei paiya zaga te telation. Eh? Krine, laune, dane, line, lait, lailo bige. Eh? Nur Muhammad sahab. Tege khonre, ngoru makram shisha, tege theli. Paiya suge sangrafu. Khonre mulaige. Paiya suge sangrafu. Ko preniga fry fry. Ebide ge pram praga fry fry. Sangrafu, yam pai. Shukriya. Assalamu alaikum, Nur. Good news, you. Thank you, Nur Hussain. Digital create, what is topic this live? Asé, digital cartoon bái ne naki boin ho zani. Ibo ede, ehón issue aijja ar óilde main point óilde ki, añárar decór ham hone kengori gorer. Gorib zin mane neta no diya, gorib eri, netar gorib eri, tiya foicá no, don doulot no, Allah za diye, ta bekkúnore behétor bala diye. Allahe uggwá maincé gom sór goi aicce. Bái Nur, WhatsApp number do na. Kamaruddin, Dishar, Nur, Fattar Killa. Ki likké de? Dhonnobad. Kemon asen apni? Allah apnare kori cúndor. Allah, tuñí hoite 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 zargói. Toi hátgana guf furi mumika gilam, apnare tapnare hoiyóre. Accá, ene, alhamdulillah, cúkuriya, Arif. Aijjar topik óilde héndilla, goribe kengori gorer, sombotti zattú asé, íte kengori gorer. Ar koumor ham ín ba goron kengori sa. Toh beggún báiyain aiyér hotá topikor uzu no zai. Beggún báiyain de, hunikiye noiya báiyain goler, hunikiye hotábattara hoór, cisin héndilla. Baki raha, incállah, Allah ye beggúnore toufik douk, ham goríbolla. Goron sa kengori. No? Goron sa kengori, koumor ham, decór ham, oinno kiye kengori gorer. Háilla uggúa zagar mazé, keiya ókkolor uggúa video dekilam. Keiya ókkolor uggúa video dekilam. Ítarar fóuc ókkol Borma koumore maitto zadde hétalla buliyóre nizor maa bafe, wallahi, dekiyóre kuffar ókkol system dicár dil jale. Hota hai, kabhi kabhi lagta hai idhar kuch. Haa, Muhammad, wallahi, Al Mutiri ki likhi de? Majed Mutiri. Nur bhai, Nur bhai, mashallah. Toh keiya ókkolor video iba dekiyóre dil jale. Kiyá? Nizor maa bafe górotti bonduk di, hoilla abasta sai góttu nelai nelai, fuare házai finai, bát tat cúndor gorí hábai, wallahi. Aijja ruza raikké báiyain, misá hotá de age beci hom hoiyí de, añí faille ebbe no hoitó sai, e hattán zodi aái zagói héndilla. Héndilla eriya, tui hoçé en hoilé mui górot en hoi, oulad de yián no hoi, átinat de yián no hoi, baáre de yián no hoi. Héndilla no hoiba. Ek hotá tura di di, héndilla misá eriya. Amar Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah cúkuriya, BBC bái, Ayatullah. Toi nizor Borma koumore maitto zaibolla, ítara keiya ókkole zar górotti, zar fuare te, Allahe házai findai, cúndor goríyore hábai, fulor sára golat diya bái. Ene fulor sára golat diya bái, golat di, maye, bafe, báiye, boine, bekkún lattá óiyore rasta hañsattí eriye. Góttu házai finai nelaiyore óre furot di beçaiye. Maincé zar zar gótte te furot mazé, giyan oni kiram hoó, e zobanar no, hé zobanar mazé, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé, bóle, óre lorait zaibolle, no, doiya táile aiyó, en hoiyore agotte dhak dito, nam uán no hoi diriya. Dhak dito, dhak dile zar zar solo saman loiyore kúciye kúciye ze zaito, hítare loi zaito. Mane, Muhammad Shabbir bái. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tuáñre beci cúkuriya, añíyo tuáñre cúkuriya, Allah tuáñre rakók, gom rakók. Toi, éilla e zobanar mazé dhak dile furot mazé zaito, toi kintu jomaat bañdí zaito goi de, óre moidanor mazé na. Iyaiyo ítara keén goijjé so, zar zar fuaindóre te ze házai finai dicá goríyore, fañs átiyar furaiyore de hána fina hábai. Decór pawar dedde, ó fut. Tottí añára así de yián tottú sinta lager né. Añára, tui asós de yián mottú sinta no lager de. Añára así de yián tottú tui sinta no goris. Añára keéngorí háiyum. Mura asé, añára así. Mura inor mazé rizik asé, añára intu loi loi rakíyum de. Kiyá? Murung keén, céen, kecén, fólna, dasna, omuk somuk ziín asé, inottú na laisen asé, na háisen asé, na baisen asé, na kaisen asé, kiccú asé. Ekkán gufa mikká do asé, murat giyé, gappur, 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 giyé eggún haitté, haçiyóre aigiyói. Aiyóre eçé beiccé. Allah cúkuriya. Zara message dór, Muhammad Umar. Cúkuriya. Siyam, ó, Dicár. Aziyar Khaled bái. Toi aziya ruza bekkún, onora táikko zaibo, añára ruza. Háille táka foribo, añára aijja lota táikki de, hétalla. Tóile Murung kecen kecen hoddin ottú honókkan ki no lage, háite, loite, solte, fitte honókkan tension nai ítarattú. Kiyá tension nai de? Ítara dase hána fina loiyóre mura asé, lo taraga neeler, zol neeler, murattú Allar kudurute zol der, faní der, zar thaimor mazé te neeler, ítara ekka ekka siñçi diye, yíantu loiyóre hái félai furai giyé. Hétolla ítarar fuaindóre hítara zar góror mazé te zar fuaré te mozbut goríyore héinla zubba tubba. Añára de héinla mozbut findíra, hítara hítara dase yuniformoré zar fua te cúndor gorí házai húzaiyore moidanor mazé fuaré hábai tábai nelai diyé, moidanor lainot dóri tíaiyé goi. Ar maa bafe zaiyóre óre lainot dóri tíaiyé goi, maa bafor lainot. Zar zar fua te te zai beccót, ful uggúa uggúa, estara fulor sára aró loiyé, zaráttu fulor sára gañti no fare, zar fata, zar fata. Keén? Zar fata hoóde uggúa amor tuáñ, folana gasór tuáñ, tuáñ fata bec asé dé uwá, fata ókkolor tuáñ kiyá. Militari ókkolor tintu tintu hodún ze fot dóil, te fot dóil, endilla tendilla fitar dóil mikká einla einla lagaiya táke yá. Héçe bútore ítararé dekíle zongolor dóil lage fán, héçe bútore ki diyé, hana ókkol diyé, héçe bútore gasór dhéil ókkol golai diyé. Te zará fulor sára loi no fare, plastikor ók goi, giyar ók goi, taráttu thiañr beci kimot, thiañ nái. To cúndor cúndor fata beci asé dé héndilla dhéil ókkol. Zar fuaré, zaré muhábbot lager, beggún óriya loiyóre, ítare tíya goráiyore, intu uggúa golai di, intu uggúa golai di, hana intu uggúa, taré dekíle ódo zongol deikké fán, taré honó kiyé ót no faibo. Héen goríyore larái di feçar di. Borma koumoré maribólla di feçar di. Koumi gairot hóde kissí ba, endilla. Nahándi. Otoso hítara morile kiccú nái. Na? Wallahi, morile kiccú nái. Hé, Rashid. Cúkuriya. Abdur Rahim sáb, cúkuriya. Muhammad Rafik sáb. Ítara morile kiccú nái, dhain cúm. Na? Morile dhain cúm. Dhain cúm óileyo tara asé dé yíanor mazé, anewalar future lla, zindigilla buli tara cis yíanoré banaiyóre zargói dé. Keén sógoi abar. Keén sógoi tara banaiyóre zargói dé. Tóile, nizor fua óiba dhoóñr óiye dé nizottú hoto dóilla arzu táke, añár fua dhoóñr óibo, bou ainnúm, zi ainnúm, eén ainnúm, bouwóre zalaiyúm, mariyúm, bát fat diyaiyúm, bou óibo théng uore théng tuli deháiyum. Ek ekzonottú ek ek dóilla fua óiba bidec di feçáiyum, foicá di feçáiyum, añára háiyum, bou óibo bura hále hamot aibó, endilla hodún cis asé. No bafe. Kiyá? Ekzon kurbani óiyore zodi 10 zon basi fare dóile, dicár, ítara yían bafedde. Keñi ókkol. Borma koumor bútore hítara ek zat, keñi ek zat. E beci issa Kiristan beci eçe. Tóile tara murar bútore táki duniyai no sine, duniyai no sine, cúkuriya bái, zamo bái. Duniyai no sine, tara héndilla maincé zodi aijja endilla goríyore, hé? Decóllai, nizor izzotollai, nizor woton hóde cis yían keén, tui eçé ki yían hoi no farban huni ki, aijja añárar ekka añçar lati gañçor kir. Wallahi Rohingya koum eén honó dec nái, eén honó koum nái Rohingya koumoré lati no mar de. Keén hoó? Malai koum, Indonesi koum, Ameriki koum, Australiyar koum, folanar koum, dosanar koum, Arob koum, Pakistani koum, Bangali koum, Hindi koum. Allah, eén honó koum duniyair mazé no táibo. South Africa uddá, Africa uddá, Junub Africa, South Africa, folana dosana. Eçé honó firka bad nái Rohingya koumoré lati no mare de. Koum endilla háraf. Allah, cúkuriya. Mahadi Hussein, Mahadi Hussein, dicár, tuáñr namot banaiyó de aidi. Zahid Al, Allahu Akbar. Dicár, dicár, cúkuriya, Nur Muhammad. Gom asé, gom asé. Tóile fottí koume Rohingya koumoré lati maijjé, illa hodúne raham há. Raham há de hondilla? Kena goríyore? Miskin buli, ítattu jonnotot zaito mon de moré loi hétalla wa. Moré kini gorí ehsani goríyore, ítattu jonnotot zaito mon de héttaranik ehsani gorédde. Ettirec faní, duwa gorí, 200, 200, 20 wa, 50 wa, 100, 500 tiya, diyan hána, eçé dibo de héçe bútore ya, diyan gorí hána, 500 tiya óite fare, honó ek zat dibo de, noóile zur hoór, noóile erait táibar zaga. Tuáñre kula hale dibo de. Kula hale dibo de. Toóu hoilé Rohingya koumoré Cis ín diyóre, héçe bútore hín dedde héçe yó ítara bout zone firka bondi loiyóre aiccé. Mani, ín diyóre faida oinno mikkáttú goríbolla buliyóre. Bout manúic. Na? Hás gorí, añárar manúic beci. Ziín tuáñre intú diyé, hín maincóre daháiye, untú thañi loi félaiye. Ar zonottú zaiyóre saiya, hodún diyé dikké na. Kessú dese na, bák lose na, diyé de none. Añáttu diyé, tui añár bákottú bák lose na. Añí hodé Bangladec zaiyóre kemor mazé 2 lak tiya diyé aiccí diya. Saiya manúic ín bekkúnore diyé diya. Guzoror din. Te añáre tui 50,000 de, 50,000 tiya bák uggúa lo, ar zonore hodé 20,000 tiya bák uggúa lo, 1,000 tiya de. Tóile ítare, íte 2 lak tiya diyé de hín ói, lekin 2 lak tiya hín eçé homor mazé 12 lak zon, 12 lak tiyar edún besi félaiye maincóre aiyóre. Uitare eçé giyé 200 tiyar samel asé na, mui ekkuare diyé aiccóm, saá noóile bidiyo ya. Toi tui 200 de, 200 tiyar ói félle 200 tiyar ó. Uite tiya 200 diyé, añár bákottú 200 tiyar tulis. 2 lak tiyar 12 lak tiya leicé. Insaniyot goródde riba. Toi bakira ek ek zon ek ek dilla. Toi añára lati hát así. Fottí zaga ba zaga zaiyóre lati hát así. Lati hát así. Toi lati zetto tháir, lati yíanore añára kontrol keéngorí goríyum en hoódde cis. Yían foila lombor de Allaré dhakiyóre, ar cótti lama lama fela goríyum. Dhakite, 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 dhakite Allah keéngorí razi óde. Muhibullah sábe hodún hotá hoiyé yá. Keéngorí, keéngorí hoiyé, onora fúinno tuinno de óibo. Uçe Kanadar mazé na, eçe Dubair mazé uggúa añárar telor córika sóori goré de uggúa Yunus buli hoó bóle, ibáre hoiyé de, hoiyé de, hoiyé de, kilif ín nelai diyé ibáye, enta hoódde fúnir. Te ibáye hodún hotá hoiyé eçe. Hoódde ítara añáre dhaker, añí no zaidde, ítara bekkúnore loi zaiyóre foto mariyóre hoódde, ítarare hoódde giya di félaiyé, añáre hoódde no dórodde, añáre hoódde ekkána duniyaiye human right olaye ekká sabibó, étalla hoódde no dórodde añáre. Ene, en hoó. Muhibullah sábe éilla hotá hodún nelai diyé. Aró ki hoiló, hoódde eçe bóle za foribó moidanor mazé, 313 sába bana foribó, meçi dóille bum, bum, bum fúça foribó, híin híin gorá foribó bóle, étalla bóle añárattú za foredde bóle. Mani ibáttu híinor uore honó biccác nái. Ibár hotá híin mozin fúnile eriya. Híbattu híinor uore honó biccác nái. 313 sába bana foribó, háte dóille bum mara, balu maille bum fúça foribó, en hoiyé de. Híinor bóle híbattu biccác nái. Táile yó, dase UN or maincór uore zendilla biccác gorer, masalan, Rohingya koume, Rohingya neta ókkole hodún biccác no gorer niya, UN añárar bisar gorí dibo, ICC e bisar gorí dibo, ICJ e bisar gorí dibo, añára yían zaiyum. Ó, górot táite ekkán foto mariyóre tuli diye, añí zaidde, ICC zai, ICJ r mazé dhaikké de, eçe zaibolla neelidde, óiye. Abbar pelinot uçer, añí pelinot uiththí, en hoi arekkán foto mari diye. Arebbar yíantu pelinottú lamiyóre hoódde, añí arekkán pelinottú lamiya sóiya 10 sekend ane video diye diye, ekkán mariyóre diye. ICJ r bútore honó mitinot goliyóre honó kuno házar mazé ke zaiyóre arekkán video gorí sóiya hotá. Ar intu neeliyóre areggúa video goríyóre, bekkúne joma gorí uggúa video goríyóre diye. Eé? Alar uggúa kura falile zoraiyóre hái fare. Kiyá power yián nizor átot. Eé? 100 gunna sulluk Rohingya koumottú bare Borma koum. 1000 gunna sulluk. Duwa hoitor failló dóileo sóbi aile zorai hái fare. Ar dase uggúa goru failló, yá besi faror, yá noóile góror mazé ata asé maincór. Hal soi farer, engori farer, hodún hoir. Uggúa kurat dóileo boni no háilla. Uggúa hoitor basar dóileo boni no háilla. Uggúa gorur dóileo boni no háilla. Boinno kiyór dóil yián sóna bafiyóre. Uggúa zudi kura boni faittá, anda dita. Koume hái faittó. Koum mani koum íba tuáñr fuain ó koumor bútotti. Tuáñr fuain de hái faittó de no, koume hái faittó de no, ne kura failto buli. Tuñí zudi uggúa kura leisó toita. Uggúa zudi hoitor bonito hoidde, hoitor basa só furaito, tuáñr fuain de hái faittó, koume hái faittó. hamot goilto. Tuáñr átot ekkán facility, tuñí yián ibáre zetón ze mone hoó gorí faro de tuáñr dil, yián tuáñr dil. Mane, goru bointa alsó óiyoré faida di faitta. Koumoré alsó diyóre faida di faitta. Tuñí goru bointa buliyóre. Só furaita. Goru, bolod goru, doóñra goru bointa, tuñí ar uggúare zonom di faitta. Gai goru bointa, zonom loi faitta. Kintu só dud hínot zodiya maincé faida faito. Mane, faida faito. Lekin hono zat no bono. Fannua bolod boinno de. Fannua bolod hoó de hare? Fannua bolod hoó de híba añárar fatte killar mazé uggúa mane hísi moigga. Iín eriyar de miyaiya juaiya beci issa. Ita cóto uan hoito. Itattú duwa bolod asé. Ite e duwa kine de ar no kine. Ite hoó de iínoré hána diya foribo. Goru yó hín adá dhebal. Thong gorur dóil adá dhebal, adá dhebal. Tóile iín Alizirua, musolman gaitta manúic bekkún. Tóile ite goru hínoré hána endilla dito de. Híte ebbare goru hín kereiya dile, goru kereiya, mane alsói bolla no, atta mari bolla. Alsói bollai, goru ezzur zodi 50 házar diyóre kereiya ne, itare hín atta mari bollai 150, 200 ezzur. Atta maribo de. Kiyá, ín goru doóñr de, hínor fise fise manúic zai no fare, hom zai fare, zade íta óra no zagói. Toi manúic uggúa attar uore uçí marer. 10, 20, 30 cán alsór, ei goru ín loi atta marer. Toi manúic ibá attar uore uille ar dura no fore. Añça no fore, étalla íl bála bana atta marer. Toi goru hín ki goittó de, íte fana dito de bana. Hána dito hándai, baade fana dito, kereiya dito deri. Ta hána, hána dito de, yián ki hoito saidde? Zin Rohingyar neta ókkol zin asé, iínoré fottí NGO ókkole dóriyóre hándai hána de. Baade fana de. Uite cóto bolod goru fana diye fán, atta mari bolla, baade fana de. Atta mare de hoçé, ar zonor zobinot mari faribo né? No. Nizor zobinot mare de atta. Nizor zobinot mare de atta. Mane Rohingya koumor fiçor mare de atta. Buijjó né? Uitaror mazé goru fana loiye, goru har, Rohingyar. Fana loiye de hone, NGO ókkole, zedún organization ókkol asé, iíne bolod fanai félaiye. Ítara ki gorí félaiye? Fanai félaiye, mane kereiya gorí félaiye. Tóile e fannua bolod ziín asé, uite ziín fana goijjé, matolon kissú UN e goijjé, kissú oinno oinno organization e goijjé, kissú ICJ ttu illa ítarar second organization ókkol asé de iíne goijjé, kissú endilla HD company e goijjé, kissú WFP. Wallahi, hono manúic nai. Lekin duwa uggúa manúic asé, híine óre giya zat duwa. Lebari gorí ham gorer, kessú no sine. Ítarattú eddúr elóm nai de Allar bottu suwa atkai fare de, hédun elóm udda nai. Allar bottu suwa atkaitté elóm lage. Ada hodún dibo, héçe miça hodún dibo, atkaibo keéngorí, híine elóm lage. Toi ziínottú hédun elóm udda nai, ítara corikat, kompani wagairar mazé zaiyóre, Amerika, Yurop, falana, dasana, Arab wagairar mazé, zedin ikká zaiyóre sóri goré. Ar ziíne Allar bottu suwa atkai fare de, yáttu ar ekka bara mikká asé, híin fanai ógi. Iínoré Rohingya hotár mazé fannua bolod en hoó. Lekin hotá fúnte ekka gorí gailor dóil mikká lage. Bolod en hoilé, doóñra, age hoicca accíl din tuanda baijja diyé de tolla, íte gaiyó no, hóñciyó no, bolodó no, íte ar honó hamot no góle. Atbaicca mikká eriya bol furailé, ítare anda baijja dile, atbaicca mikká fannua bolod. Tóile fanna bolot hándai Rohingyar fiçe utte háiyos. Rohingyar nam diyóre, oinno koumoré eçe besiyóre háiyos. Toré zedin estemal gorér, hé? Rohingyar fiçe uore faida faibálla, Rohingya yían organization ubáiye faibálla buliyóre ibáre estemal gorédde. Toi ki gorér? Hoó de añáttu aziya giyat uggúa, Thailandot uggúa meeting asé, eçe za forer. Añáre hoó de cíng goijjé zaibálla. Toi hoó de góttu neeli diye, en hoiyóre foto ekkán mari di, sagor engur dóri tuli diye, ki leke halas, Twitterot, Facebookot tuli diye, maincé yián loi duñrer, "Ó ma, mera neta zindabad, mera neta zindabad" hoó de, Urdu ókkole, "Mera neta zindabad." Maincé yián loi ikká share gore, ikká share gore, hoó de tuáñra waiting ot táikko, héçe añára call ere gile hoó de añára online diyum. Kintu giyé plane ot uçí, bacót plane ot uçí, hoó de añára boiccí diya, plane endilla endilla arekkán diyé. Híyan to plane ot laimmi, hoó de plane ot laimmi, Thailand or airport ot foóñsi gaiya, en hoi híyan to arekkán diyé. Ene, kiya fanna bolot, ítare 2, 4, 5 bosór, 10 bosór, 2 bosór, 6 mac, 1 mac thiañ diyé, hábaiye, 5000, 2000, mace engori engori di diyére thiañ hábaiye diyé. Apke ítattu híba zaiyóre atta mara goi foredde óre koumore, zobinot zaiyóre koumore atta mara goi foredde, tolla intulota ítattu dóñki yián di di za forer. Honti íte zadde yián, Facebook wagairar mazé mochúr ó fan, koume hítare viral gore fan. Toi zara niki ze kompaniye hítare kariya goijjé, híte video hín loiyóre oinno oinno yáttu aró behétor point ókkol zaga asé, zin Borma koumor eçe zai, moddimar gujja gujja zaiyóre, Rohingya koumor mamala zeçe zeçe asé, eçe eçe zai zaiyóre video hín loi dun manúic ibá añár. Añí bolot ibá fanai diya. Añí Londonottí e bolot ibá fanailam, ya Amerikattú ibá fanailam, Arobottí bolot ibá fanailam, Pakistanottí ibá fanailam, Bangladecottí ibá fanailam. Ek ek zone ek ek bolot, zar bolot te dahár, héçe bútore senior zibá híbaye dam bicí far, baki ín zargói héndilla ariya. Uin óre zai video tidiu di, góttu neille diya alota manúic hiring gori boi táikke óre manúic íbaye live dile saibálla ariyo. Óre giyé, héçe zaiyóre, boiçókor bútore, ze boiçók óibo ókona ya. Héçe bútore zaiyóre koumor ham goredde, arekkán di, hóde soya. Hóde entezar goró, entezar goró, folana bái hóde live ot aiyér. Nam hono noloi, fottí bái endilla eçe har nam dóriyóre no zadde, no goredde hozon asé ikká tuwai fariba de, goredde beggún, en hoó foribo. De, tha. Tóile ene entezar gorí boi táikke, baade. Ite óre zadde yalote mera neta zindabad cúru goijjé inti, ite zaiyóre. Óre bútore ekka baáre ekka góliyóre híntu neili. Añárattu thaim hañsá aigiyói, bekkún tin sair zon dol óiwa. Kiyá? Yían mazé éilla fanna bolot kini raikké de hozzon asé. Ezzon, duizon, tinzon, uggúa manúic za, hoek zator manúic za. Héçe bútore añára gín añáralla dol óiyore añáralla kissú, añárare kissú message diya no forer né? Mane, hor, hóde giyói, añárattu ham engorí gorá foribó de. Tuáñra doromoro ói táikko, añára ham gorír, añára ham gorír. Fusár goillé tui ki ham goijjós de, en hoiyóre honikiyóre interview no goré. Interview uitaré dibo de. Hontare, añára Jafor Arkani sáb mori giyé, Allah rahámot gorók. Allahe ki buzíyore goitté yían hó zani. Tui ze en hobi hogói añí ói. Hé? Ebbe, Nur bhai, Allah taala aapko hayat mein, Allah jazakallah khair, Zia Vlog. Toi hoódde ki? Hoódde, tui zeén hobi hok, uggúa interview diba né, interview diba né, hoiyóre interview diyé, interview honiké loiyé, diyé. Allah, tui zeén hobi, tui zeén zani hobi dir bái, eçe ki tuáñlla añálla ki forok asé né, tui zeén hobi en koume fúnibo de. Te ubaye hoór ekka doromoro gorí, endilla kothin sual gorí no fariba, juab no táfan gorí ore, abbar dóri ore. Kiyá hoi faro, añára hono mikká bes ói giyé goi de yián tuáñra yó hoi faro. Toi ítar bar kule hono añára lori no farir. Masalan, añí UN ot bes óiye, UN or khelaf hono zai no farir, beton no aibo. Toi étolla saáiyore goríba, nale mor uore zattara no goríya. Há, hó, hó, entole to. Folana endilla uggúa coksiyot, endilla beci kimoti manúic, añáralla. Iba de asé, Bormattú Thailandor mazé tinbar fan no gil, bolot fanaiyé de ibáre fanail. Londonottú de asé Amerikar mazé sairbar gil, Amerikattú Bangladecót sóbar gil. De asé ek ek dóilla eriya iín de asé ibáye, agottí Zafor báiye elan gorí diyé. Ibáre ek ek zone ek ek motta fanail, keriya loil. Te yá añára aij nidi. Añárar eçé yó keriya, añára yó etobor fusár no gorí yó mino. Zo. Fusár no gorér. Kiyá? Age mana goijjé de, noóile ar din no aibó. Añára zodi huni giyóre hoi, interview tinterview asé né, honi kessú aijja fona zagat boiçók goijjíla buli hoór, uggúa koumor muúntu boiçókor babote kessú zanai faribá né? Allahe zagói de íbar telifon udda no tulé. Allah, eki tuñí hoó, ó bái, ham fori giyói, zañl fori giyói, al fori giyói, gór fori giyói, muúntu fuain uggúa eno giyói, ore duty za forer félana. Subhanallah. Muúntu ore bái, inor hotá tinguli maro. No foijjon telifon no, mac 2 mac, 3 mac baade híba abbar telifon marer. Hono program olla ariya. Yá híba oinno mikká giya di félaiye. Kiyal goille, eki Zafor báiye telifon maijje, noóile ar honikiye telifon maijje, hé solar mazé de asé, oinno oinno telibicon ókkole loito interview bout. Yati banai de hono interview udda loiya nai, maincór izzot to homi giyói. Te eki tuñí ore diyo interview, ere añárar ikká no, ore diyo. Hoda no. Ar yián tui ki gorí time faiyí mottor ibá iye goille dottot mottí yó fazimi ki asé, mui ikká hoi di felaiyum de. Ken? Mui yó dotto fazimi ki asé, ibár ikká hoi di felaiyum de. Ibá iye fusár goijje, hé tonom maijje. Alar futalar, mui 7 bosór kuitta modde tuáñre. Kende? Meeting ibá zodde, ICJ r meeting ot zodde yaloti, Bangalor meeting ot zodde, folna meeting ot zodde, noóile hono ekka ham óiye de yalota mui tuáñre homodde interview, koumor muúntu kessú wazahat goríba né, kúlasa goríba né, homodde tuñí. Zañl fori zargói muúntu, foóir fori zargói, fua ucúk ói zargói, beçi ucúk ói zargói, zai no faror, time no faror, hame no kular, en hoó. Añáre bout de uitaré di faijjé de, yíanor motolob, mui to uzu fusár gorí félai. Honikiyór fan no ano. Honikiyór fan no ano. Tor átot mazé ki power asé yían hoó. Tui Rohingya koumolla ki gorí faribi, ki goijjós, giyói de ottót ki power asé, ki goríbi. Sámme ki gorí faribi, giyói de ottót ki goijjós. Gura zindigir hotá fusár goille ite furai giyé. Ki goijjós? Aññí neta no de, añálla sual foida no. Honikiye zodi fusár goré, tui ki goijjós, tui kiyá maincóre fusár gorós en hoilé, aññí neta no, añálla sual foida no. Aññí neta no, neta tuñí. Etolla. Hoi? Ho. Koumolla kibá formonti, ki gorór ar ki goríbi? Sai, kessú hoó sai en hoilé, nai kessú. Kessú hál nai. Kiyá? Keriya logiyói de ze, ze keriya goijjé, íte zedún de, hédun hái fare, íte zedún matito, hédun mati fare. ICJ kuçóttu neeliyóre, añárar uggúa duwa báiyoré, BBC reporter, uggúaye dóriyóre amburail. Kiyá? Íinte RFA wagairar mazé suna suna muna muna hoó, Rohingyar television wagairar mazé suna suna muna muna hoitó. Mane, tui kessú, mui kessú, ham biliya, tum biliyo, tum biliyo, chor do. Rohingyar mamalare. Mane, aññí kessú hái, tui kessú há, tui kessú háiyore eri di félai, aró muúntu manúic asé loibar. Ói ki no? BBC walaye héndilla kiyá? BBC 2 lombórot soler duniyar mazé, 3 lombórot soler report gorar mazé, sual juabor mazé. Aung San Suu Kyi re landa goijjíl de, ibá BBC reporter no né, Londonor mazé. Tui musolmanor maiyafuwa diya more hoói no, more ín laggo manúic ká diye, BBC walaye en hoil dóro ni. Toi en hoil. Yá yó BBC walaye ICJ r muúntu, court or muúntu neille ra yó tekkini gorí duwá netare amburail. Nam no loiddé re, harke hono hoil. Besara, Fusár bana duiyó juab diyé de, tuáñra ki sódde, tuáñra koumolla ki sódde, hoiyére ar añára hóde koumor freedom, azadi. En tóile tuáñra azadi sódde, tuáñra ya azadilla neilló de, eçé azadir mukoddima gó. Uite fiddiye mottor short. Uite fiddiye mottor short. Nela da durot, eçé ki attiyare banai minit, 2 minit. Bal, hoitó saidde, etolla, tuáñra báiyain ókkol, fanna bolotor áta kissú no. Ze bolot fanaiya asé, hítar áta kissú ham óibar nái. Na? Óibar nái. Toi tuáñrare yó ítara dóri mottor fanai felaibó. Uggúa fua lekáfora gorí ar uçór moslo na. Uggúa mastar foijjé, MA foijjé, BA foijjé, lekáfora goijjé, oinno mikká fonná forer. Ítarar demakín ítarar uddá di felaiyé. Tui añárar fúañti ham gor, tor eskulor hóros biros fonna dase na, añára tore tura mura, tura mura foóñsaiyum, en hoiyóre ítara 200 dholar foóñsaiyé, ítarar giyattú. E 200 dholaror mazé uitarttú 6000 loi felaiyé kiyá, ite uitare hoiyé de, aró saiya. Tolla buli añára uggúa manúic banaiyí, hoçé Turkiyar universityr mazé, folana university saiya fonna foredde fua ibá dikká né, ibá banaiyí de, ibá añár fua, añár system. Ibáre añí thiañ foicá di saiya, ítare eçé haçi di di. Ehón thiañ ín di diya, ítalla hotá hoi diya. 200 dholar diyére, 6000 dholaror uite unte loi felaiyé, ite inti, ítar boniyóre boiri, ítar baár kula hotá no ho. Zedún, kiyá ítararó zarare fanaiyé, ítarare age thiañ di diyóre mac, 4 mac, 10 mac, 7 mac fán training diyé. Training hondilla, bolot fanaile hondilla óde yián insaiyóre training diyé agottí. Tore añí thiañ di kinidde, tui añár baáre zai no faribi, hono hotá hoi no faribi. Social media ttú ai no faribi, añí hoile ai faribi de, noile ai no faribi. Noile bútore tak. Thiañ hodún lager, hedún, edún beton fabi ar mace. Ite hoddé añí untú hamaile edún faile, ere job yarot edún faile, edún faile, añáttu ere koumor tanki, añáttu ki koumor firiti baad de né. Kiyá, zedún koumolla ham goijjé yar age, hítara kamiyab no. Mane, hítara iye, hítara gin, hítara zafo buri buri, mor kurbani ke koum tiyare diya forer. Tara gin tara zafot buri buri, mor kurbani ke koum tiyare diya forer. Take durot, zar gin te ham. Ai, accha, accha. Oi tara training dibar sáte diye, tui ekzone tor koumore azadi di faribi né? Musolmanor dinottú hodún manúic Kiristanor dinot loi zargói de, foila cúrur mazé añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor bonnai goré. Allar no, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bonnai goríbo. Híbaye en goijjé, híbaye on goijjé, híbaye en goijjé, híbaye en goijjé, ín bonnai ókkol goré. Goríle to uite de din no foré. Budur guri ore, "Oi, tor guate dicáre en tole en hoi, ite kule fara dagoi." Bala, yián hoito saidde. Toi, ere zine training loiye, ítara oinno oinno college university mazé fonná foredde, fuain hínor udda ki gorí fele, apna gorí fele. Tuáñrar fuain, fua tuáñr no óiba, ite tuáñr ham no gorér ar. Bafe ar sakualar, fua ore, har fúañti, fua uggúa 8 kelas, 10 kelas, 12 kelas forer, Turkiya fonná foitto giye, Malaysia fonná foitto giye forer, bafe ar sakualar ere, zan di feler, thiañ di feler, fuain beggíne, fua uite zaiyóre ore uitar loi bijje goi fanna bolot loiyóre. Bolot fanai de híbar loi bijje goi, híbar fúañti soler. Te aste aste fuaite mehénnot gorer, fuaite ar program ki de, tui tor babore hosta na beça. Tor babore tottí sómala no gori bole, tui fonná foijjor din tor babore sómali bolla no ne. Allah, Omar Faruk. کیسے ہو نور بھائی؟ From Pakistan, Karachi, Burmi Colony. Thank you. Wallahi, dicár. Tui, tor babore tui kabu gorí fella no, control gorí fella no, tor bái inde control gora no, tui age gor, tor góror mazé gor. Ítarare liyai aste aste. Tui ite ki hor? Mola Abdullar maijje, Mohibullar maijje, Abdullar maijje, Selar maijje, Bolimus maijje, Ledamus maijje, Soyar Hacimor maijje, madarasat maijje, im maijje, im maijje, im maijje, im falan kela. Itare uite faiye. E bolotore, ofanno bolote, Keriya goijjé, hé bóle tar zone, itar zone eçe bolot táikke, hétalla ina. Buzón né? Étalla endilla. Te, báiyain ókkol, illa tuáñr din tuñí hamai loi zogói. E Mottar nizor zuai, iín foriyar uzu hoiyé dé hotá. Tuáñr din tuñí hamai loi zogói. No? Toi, asórottú yó óiye gái, prai. Zar din tuñí hamai loi zo. Illa zodi Allaye toufik dile, musolman beci táibo. Kintu kessú musolman jonnotot zaibo de. Baki jonnot beggún fazi táibo. Jonnotot zaiba né, tuáñr ham tuñí goró, tuáñr sodaka tuñí goró. Zedún fucála manúic ókkol duniyaittú soli giyói, furai giyói, Allaye rahmot gorouk, dekór. E fucála manúic ín táite kessú maincé nodile yó, ar kessú maincé de dito, 2000, 1000, 3000, 1500 gorí ar kessú maincé de dito. Mane, toi ar kessú maincé dito de, ítarar foicá inde den né, tuáñrare, 1000, 2000, 100, 200 den né. Toi beggún fatwali pathanali ókkol. Dec giya pahar me, kula hali kucíc goródde añáráre decót loi zaibo óile héçe ekká sáñt dór. Añára e decót así de bout bála así. Hérom Dhaka asé, Mokka Dhaka asé, Modina Dhaka asé. Bout bála así. Mane gulam de, toudda gom así, kiya dutiya táile sondúc mari farer. En hoddúa. Toi tolla tuñí tuáñr thiañ di, tuáñr thaim di, tuáñr gín tuñí gorí lo. Mustafa Kamal, KM 26. Kede Arkan, Arkan. Rohingya Salvation Army. Thank you so much for like this. Toi hoidde, tuáñttu tuáñr zan táite, tuáñr sadaka, tuáñr din, tuñí hamai loi zo. E zobanar fuaindóre biccác gorí, fuainde tuáñlla kiccú suab di feçáibo, tuñí kiccú hintu suab faiba. Hé suab hínor zoriya tuáñlla kiccú óibo namunkin. Añár daddar nam Isuf Ali, Fattirkillar, Hawalongor. Mane, só tuñí. Zonogone beggúne sini, decitta farile sini. Ítara goijjé de ham yián añára gorí farim né? No farim. Kiya? Anewala muúntu aiyé de íba nozor beci cóñço, dino cóñço. Mane, dino cóñço. This message is held for review. Kessú ciz onora ulda fatari comment goródde óile Google e de asé, yián disturb goróba. Kiyal goríba deri. Nizor ke nize saiyóre ekkán goró. Te tuáñr din tuñí hamailo. Wallahi tuáñr din tuñí hamailo. Tuñí goríba de ciz yián kiyé gorí no faribó. Tuñí faro de héddur tuáñr áte áte goró. Tuáñr modot, tuáñr jonnot, tuáñr gín tuñí gorílo. Na tuáñr beçi. Kiyamotor maçor mazé ezzonor ruñt asé, ezzon óibo, beçi ba fúañti táibo. Zibáye eçe gór baáre tíaito no der. Bazar anogói, nun anogói, folana anogói, dosana thiañ nai beçi, jáñça furanor bari tuáñr átte hondin thiañ táa niki? Ke? Toi, cúkuriya. Einla ói tákiba. Toi híba yó de tuáñr sáñt no dibo. Híba yó tuáñlla ek thiañ sodka no goribo. Juani táile buçur gori ar uggúa firit gori biya gori ori ítaloi naddi uddi kelai telai zaiba. Furai felaibo. Te hétolla tuáñr cómoi hoddúr asé, yíanor bútore tuáñr mehénnot tuñí gorí. Hámaka no, Rohingya thémura zará asé, ítara tuáñre kamiyabi goríyore dec loi di faribó, héen no, ontoto zobin híanoré norom gorí faribó kún hábaiyore. Yián buzó niya tuñí, yá ikká zaidde. Ítarar uore ekin no goijjé, ítara tuáñrare en gorí di faribó, en gorí di faribó, en hoddé iín alok hotá. Mane, iín alok hotá. Lekin, Hítarar kún ín zobinoré hábaiyeré tuáñrálla zobin norom gorí faribó. Tuáñráre Rohingya dheñodor kún hábar de hín, tuáñrár kún, ítarar kún ín tuáñrálla zobinor mazé hañdibó, hamaibó. Tuáñra hítara sói der de tuáñra rui goi faribá. Zará modot gorór, zará nosurot gorór, zará hijrot gorór, ítara. Étalla tuáñra ítarare ziín modot sodot gorór, híin Allar wassé goró, faiba de. Híinor zoriya hítarar kún zetto zobinor, Arkanor zobinor uore ziañta kún, taza kún forile, yíane tuáñrare zobin norom gorí daháibo, zobinoré, zobin yíane tuáñrare mataibó, yíanor mazé tuáñrar hók golite aibó, yían honódin kún hádde étalla, yían honódin hádis no, yían honódin baáror ói no fare. Yían honódin oinno kiyór ói no fare. Tuáñralla ham gorí zaibo yíane. Allah bekkúnore toufik douk. Wallahi, zará zará eçe aiccó, cúkuriya. Zará zará eçe dase córik goijjó, toi Allah bekkúnore toufik douk. Gom rakók, Abu Tamim, cúkuriya. Nomazor thaim óiye. Incállah, nomaz foriyum goi. 3 baze 47 minit. Toi onora zará niki asó, añára cúkkurbar, cúkkurbar aibálla kucíc goríyo. Mane, toi hon bái goi message diya. Salam, I am Nur bái. Ki lekké? Edún no bazi kol. Toi bekkúne dua goríba, hás gorí. Fóñti moriyo. Zen honomikká fan no bolot no boni. Mollayo. Beci issá. Onora 10 tiya diba de yían alok hotá. Dua alok. Onora honomikká 10 tiya di feçaiba de yían alok hotá, dua alok. Dua zetto saf saf goríba, Allar hañsé nosib yían bodol di félaiba. Ó Allah, falana báibaré gom rakís. Ítararé en goris, ítararé en goris. Allaye hoóde, tallayo, ín toréyo, toréyo, tollayo. Étalla dua maincólla goríba de ín tuáñlla kiccú fana fán gorí gorí goijjó. Dilor sáñte. Tou faida táiba de, warna no. Mane, Allaye toufik douk, rakí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incállah, kucíc goríyum, fottí cúkkurbaré, jumar baade aibálla, illa zodi hame horose zodi honomikká dóri no raké de óile eri. Kiyá hoibáro, ehón hoilam fán, ín to hono hamor, rizikor doroza no, rizikor doroza zeçé asé, maincé hoóde kiccú kiccú maincé, tiáñlla bóle guzorot deri, en hoó. Sai, aijjó, aijja ho bosór, 7 bosór, 10 bosór. Rohingya koum ekkán sticker kiniyóre diyé né, ekkán 50 tikka sticker kiniyóre eçé YouTube or mazé, añárar channel or mazé, dor tuáñr uggúa ain, en hoiyóre YouTube or mazé eçé sticker kiniyóre di fare. Onora message dódde ítara sinódde óibo. Sai diyó no huniké, no. TikTok or mazé bóle hóde maincé TikTok kúliyóre live boitá de tiáñlla bóli en hoó. Ek tiar 45 ful. Uggúa riyal tiar 20-25 ful. Ene, tóile hé, kintu ek tiar ful loi rodda ibar ekka ful diyóre ekka izzot goríyóre, Onzengani Australia giyé ekka dekké Cina zadde, híbare Bortaniya gile ekka dekké gile lal hoor bisai dir. Ful tohón hédun lal hooror motolob asé to izzot iba. Ful tohón hédun no faibo, tuwa foribo, duk óibo. Hatiba hoor ekkán aniyóre matár airportottí, plenottí lota dóriyóre adá kilomithar hatiba hoor yián bisai diye hañsa hañsa manúic tiyari. Iba óilde ful. Ene lal hoor bisai di. Ei, hom se hom ibare beci ador lage, iba beci gom lage, iba beci falla lage, dosana lage. En hoó de, hono báiye, hé? Uggúa duwá bái asé, besara inde hoto dibo. Bout disa. Oi, ek tiar 20 óile, ta maska madá riyal dile to bout. Yián hotá cis yián loi, ede duwá ful diyóre tuáñre nowaz goillám. Tuáñre duwá añí ful maillám. Ful di feçailám. Bái Nur bái, welcome. Duwá ful ikká gorí diyóre izzot gorí dhakilám, ze niki Onsenganire doñr doñr raza maharaza ókkol ekkán ekkán king decot mazé gile halim bisaiyóre izzot gorér. Yá héilla no, bái tuáñr live ot ekká more golo na. To golailam. Tuñí añár górot beraitó aiccó de sáda áte, kessú sára. Tuáñttú more bicí ador lage. Éilla fottín sottín sáda ador laile keén óibo? Kessú sára. Ador laile adoror ham goró. Bol, ador lage uottí uottí en hoó. Mana nai. Ador lage uottí uottí. Oke? Lai. Adorolla hoiyí, izzotolla hoiyí bái. Dua goriba deri, incállah. Abu Tamim, Allah dua goijjó beggúne, asore azan der, asore nuasor bade beci behétor kimoti thaim Allar hañsé hát tulibolla. Allah beggúnore thaim toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.